Hello, hello, hello. Good morning. Good evening. Be blessed you in the name of Jesus. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan cungah a thar in Jesuh Khrih nih a kan chiatami daihnak nan cungah a thar in tlung ṭhan ko seh. Nan pawcawm nan kun hawlnak ah chawva nan herhmi hmu ko nei ko Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Taksa lei damnak hmu ṭhan ulaw thinlung lei dinhzia thiamnak nei ṭhan ulaw thlarau lei in ṭhanchonak nifatin te thlarau lei a ṭhangchomi si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Kan i lawm tuk hringhran. Tuni hi kan nih November ni kua Saturday ni chun nazi 12 le minute 10 a rak tling chuahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni zong thlacam rawl ulh thangṭhatnak he ai pehtlai in part 5 chimnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Okay, kan kal lai. Part 4 ah khan zeidah nan duhmi a si, nan duhmi kha kan Pathian hal u. Nan herhmi hal hlah u, nan duhmi tu kha Pathian nih ka hal hna seh ti duh. Timi kha part 4 ah nazi pakhat le cheu dengmang kan chim. Le tuni part 5 kan kal dingmi hi zeidah na duh timi si lo zeidah na herh. Na herhmi kha na theih hau, na duhmi kha na theih hau. Na duhmi kha part 4 ah tampi kan chim cang. Na rak theih lo sual cun rak ngai ṭhan te YouTube ah kan chiah cang. Cu atu ni kan kal dingmi hi nan nunnak ca dingah zeidah nan herh? Part 4 ah nan nunnak ca dingah zeidah nan duh? Nan duhmi kha hal u. Ka nawl rih lai. Tuni kan kal dingmi hi zeidah na nunnak ca dingah na herh? Na herhmi vialte hi thlacam hau loin kan Pathian an chiahpiak dih cang timi in tuni part 4 hi kan rak kal hna lai. Bible hi tuzan lei kan zoh dingmi hi pahlei hnih i 14 hrawng si i kai timh taktak mi kan study dingmi tuni hi zeidah na her timi Bible rel dingmi pahlei hnih kan kal lai. Hi ah hin zeidah na nunnak ca dingah na herh timi hi an tling dih ko rua tiah ka ruah. E cucaah cun thlacamnak kong he pehtlai ca kan te thla kan cam tikah zei hi dah kan herhmi an si, zei hi dah kan duhmi an si timi kan thleidan thiam hau. Na herhmi zong kha na hal, na duhmi zong kha na hal cu tikah khan na thlacam kha Bible ningin na kal ti lo tikah na thlacammi kha a herh lomi na cammi tam tuk, a herh lomi na halmi tam tuk. Thil na hal tikah na herhmi kha an pek cang, a um cang. Pathian nih kan pek cang kha, a um cang kha an ti na thei ti lo. Cucaah na herhmi le na duhmi kha na thleidan khawhnak hnga ding ca khan tuni kha zeidah na herh timi kha thlacam rawl thangṭhatnak ah part 5 ah kan rak kal dingmi si lai. Bible 12 kan zoh hna lai i Bible pakhat hi 5 minute hrawng kal ning law tu hi nazi pakhat hrawng hrang chim si i nazi pakhat hrawng hrang cu ka dih khawh te la tiah zumhnak ka nei. Okay, cutin kal hna sih. Tuni rawl ulh thlacam thangṭhatnak part 5 a kan hruaitu dingah Mathai a ngan paruk a hme pariat in 32 kar te hi kan van zoh ṭhan hna lai. Mah hi part 4 ah khan zei dah na duhmi si hal timi ah khan tlawmpal ka van chim cang. Solo intro ka van lut ṭhan ta la mah hi. Mathai ngan paruk a hme pariat 32 karlak na rel ahcun nan pa nih nan herhmi cu a hngalh dih ko ti. Nan hal hlan bakin nan pa nih a theih dih ko ti. Nan ei ding tirawl, nan ei ding nan i hruk ding hnipuan ah khan nan lungre thei hlah u. Vancung khua ummi nan pa rian a si ti. Cucaah khan na herhmi. kha zeidah thlacam a herh lomi pawl kha tuni kan kal dingmi an si lai. Glory to God. A ṭha tuk hringhran. Okay, Isaiah 46 a hme pali. Kan Pathian nih a ti, I have make you and I will carry you ti. Keimah he an sertu hna ka si i keimah bak nih kan zohkhenh hna la ti. Kan ser hna caah keimah nih ṭawan kan lak hna la ti. Zei bantuk kong ah na herhmi thil kong ah hi vawlei na nunnak ca ding ah na herhmi hi ṭawan keimah nih kan lak ti zeicahtiah an sertu Pathian ka si ti. Kan ser lawng ah na za lo ti lo kan zohkhenh bak la ti. Lai ahcun ka hin Lai zong Mirang zongah na tar tiang na sam par tiang keimah nih kan zohkhenh la ti kan Pathian nih. Cucaah hi vawlei kan nunnak ah hin kan herhmi thil kong ah kan pa rian seh, vancung khua ummi kan pa kan Pathian rian seh. A kan chia piak dih cang kan herhmi vialte zeicah amah nih a kan ser. Ke takhan siseh a pathumnak ah Genesis a ngan pathum a hme 21 Adam le Eve. Evi le Adam cu Pathian nih a ser hna i dum ah a chiah hna te. Ami ko sawt khat thingthei ei hlah ti men ei ca an ei cang kan taklawng an si kha an i thei i anmah tein an i herhmi kha an i kawl cang an lungre thei cang kan tak pei a lang cang hi an ti i theipi hnah kha an i lak i an i khuh kha. Cucaah an taklawng um khat i theih caah mah kha an herhmi si, an duhmi si lo. Kan Pathian an herhmi theih, taklawng an um i an ning a zak cang ti theih. Cucaah ka zawn ah hin Genesis a ngan pathum a hme pasarih i kha tu si. 21 ah hin saphaw hnipuan a serpiak hna i a eihter hna ti. Cucaah kan ningzahnak te pawl a kan khuhpiaktu hi kan Pathian si. Zeicah a kan sertu si, a kan ser lawng in a kan chia lo. Kan zohkhenh hna la tiah kan zohkhenh. Harnak kan ton tikah a kan zoh sawsawh lo. Sifahnak kan ton tikah a kan zoh sawsawh lo. Mualphonak kan nei tikah a kan zoh sawsawh lo. A kan khuhpiak zeicah kan herhmi thil pawl an si hi vawlei kan nunnak ah. Okay. Glory to God. A ṭha tuk hringhran kan herhmi thil. Palinak han Philippi ngan pali 19 Mirang nih ka han God will supply every you need ti. Kan Pathian bak nih an supply la ti. Na herhmi bak kha a van in pek peng la, a van in kuat peng la ti. Na herhmi aw, na duhmi ka ti lo. Cucaah kan duhmi kha kan hal hau. Kan herhmi hi hal hau lomi an si. Kan Pathian rian si kan herhmi hi. Cu tikah thla na cam na hal tikah na herhmi hi zeidah a si? Hi vawlei na nunnak ca dingah zeidah na herh? Oxygen na herh. Hal hau lo. Cucu na herhmi an si. Na duh zong duh oxygen ka duh lo na ti zongah na dawp hau vawlei na nun caah. Rawl ka duh lo na ti rawl ei lo in um ahcun na herhmi an si caah na thi la nei lo cun cucu herhmi pawl ti. Cucaah kan Pathian a kan ser ah hin taksa ruh thisen nei a sermi minung hi rawl a herh te lai a ti caah thingthei vialte kanmah ei awk ah kan serpiak dih. Thli oxygen a herh te lai ti caah thli a kan serpiak cia ka nolh rih lai. An zaw te lai ti caah damnak kan chiahpiak ca Khrih Jesuh a fapa na kan pek. Khamh an herh te lai, thingthei an ei te lai i an sual te lai ti caah khamh an herh te lai caah khamhnak a fapa Jesuh Khrih in vawlei ah kan pek. Ka han an um cang. Ka van nolh ṭhan ta rih. Cucu kan herhmi pawl. Khamhnak hi kan herh caah kan chiahpiak. Damnak hi kan herh te lai ti theih caah kan chiahpiak. Rawl an rawl ṭam te lai ti caah kan serpiak cia cang. Genesis a ngan pahnih a hme pakhat in pathum karlak na rel ahcun zi Pathian nih is finished a rianṭuanmi vialte nangmah le keimah caah a ser i a dih i ni sarih ni kha thluachuah pek i ai din te a rianṭuanmi a kan dih piak dih cang kan herhmi vialte a kan dih piak cang i kan Pathian he ai din. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Oh, thank you Lord, kan i lawm tuk hringhran. Hi vawlei kan nunnak ca dingah kan herhmi vialte an herh te lai na ti caah na kan serpiak cia dih cang, na kan chiahpiak dih cang caah cucu a hman zia kan thiam i a lak zia kan thiam i a kilkawi zia kan thiam khawh nakhnga ding caah nang na Thiang Thlarau in kan bawmtu hong si ṭhan ko, rak kan fianter ṭhan ko tiah na Fapa Jesuh Khrih zaangfan thla cam kan biakmi kan Pathian. Amen, amen. Kan lawm tuk hringhran. Okay, kan rak lan na lai. Hi vawlei cungah zeidah kan herhmi pawl kha Pathian na kan chiahpiak cia cang ti. What do you need? Zeidah na herh? What do you want? Kha part 4 ah kan chim cang. Kan herhmi kha ca thlacam an hau lo. Kan duhmi tu ka hal ding tiah part 4 kan kal cang. Atu zeidah thlacam hau lo i Pathian a kan chiahpiak cia cangmi pawl cu kan rak zoh hna lai ti. Okay, let me go repeat. Mathai ngan paruk a hme pariat in na rel i 32 tiang na van rel ahcun Jesuh bak nih hi vawlei nan nunnak ding caah ti nan pa nih nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko ti. Cucaah a caan ah ka a kan herhmi a kan chiahpiak ciami a kan pek ciami kha ka Pathian kha kan hal tawn. Kan Pathian nih kan pek cang hna, nan herh caah kan chiahpiak cang hna, va kawl. Kotka va king law in on piak la vai lak. Va kawl la na hmuh la ti. Kha pawl kha a kan pek ciami kan Pathian kan hal tawn, kan pek cang hna ti, kan hal lengmang, kan hal lengmang. Raw ei lai thla kan cam hna. Vei can can kan rawl ca thla kan cam. An rawl a ṭam te la ti caah rawl hi a kan pek cang. Kan Pathian halmi an si lo. Na nunnak ka nunnak a taksa nih rawl a herh. Ka chim duhmi ka puanh kha nan man theih la dah ka ti. Cucaah kan hal hlan in kan Pathian nih kan herhmi hi a theih cang caah cu sullam cu na herhmi kha hal hlah. A theih cang cu an pek cang. Ti ka he Mathai ngan paruk a hme pariat 25 in na van rel ṭhan ahcun hi vawlei nan nunnak ah ti hi vawlei na khua nan saknak ah Jesuh nih nan lungre theih lo cu don't worry about your life ti saying what shall we eat, what shall we drink, what shall we wear? Na rawl, na ti, na hnipuan ca hin na lungre thei hlah te. Chim duhmi cu na rawl le na ti le na hnipuan hi Pa Pathian hal hlah ti khi si. Amah rian si te. Na herhmi an si caah a chiahpiak cang hna te. A tang bik ah hin your heavenly Father know that you need them ti. Vancung khuami na pa nih na herh te la ti an theih caah an chiahpiak cang caah thla na cam tikah hal hlah ti he khan ai khat. Ti cucaah rawl kan ei hna khan rawl ei lai thlacam hna khan lawmhnak bia chim le ei. Na herhmi an si caah an pek ciami si. Nifatin te tirawl kan pe ko tiah Bawipa thlacamnak hna kan cam. Khi bang hna khi nangmah ca si lo. Biakinn ai pum bal lomi, biakinn a pha bal lomi, sio a thlai, sur a vorh i Peter te pawl a cawnpiakmi hna si Jesuh nih khi bang thlacamnak a ratnak hna kha ti. Nang le kei cu Khrihfa kan sinak sau tuk cang. Biakinn kan i pumhnak vei cam tuk kan kum zat biakinn kan pha cang. Khrihfa kan sinak sau tuk cang. Khi thlacamnak hna khi kei ka ca a si lo ka cam ti lo. Te ka chim duhmi ka puanh kha na van tlaih khawh la dah ka ti. Cucaah na herhmi ca khan Jesuh nih thla cam ti hlah te, na lungre thei hlah, na lok chong hlah te, nan pa nih an chiahpiak cang hna te. Khe dang kan rak lan lai. Adam le Eve. Cucaah Evi le Adam hi thingthei in ei taklawng an si an i theih bak kan anmah tein an sual ka khuh an i tim. Hnipuan lo in um kha kan Pathian nih hnipuan lo um dingin a ser hna. Asinain thingthei in ei tikah taklawng an si kha van i theih tikah an herhmi si cang ma kha hnipuan kha. Cu tikah anmah tein theipi hnah khan ṭhit in a vei. Asinain kan Pathian an herhmi a si ti theih caah amah bak nih saphaw hnipuan a serpiak hna i a eiter hna ti. Cucaah hi vawleicung how many billion vawleicung kan um te hi kan angki kan hnipuan pawl kan i hrukmi an ratnak the idea hi kan Pathian idea an si. Kan Pathian bak dih hawi lan camat hnipuan hi a kan serpiak te caah taklawng na kan ser caah kan ning a zah cang caah cucu amah bak nih towel kan lak kan serpiak. Cucu kei hi hi ka ti ka duhmi hnipuan buk a hmuhmi cu I don't care how much is it, I just take it. Kal la ka vai lak la ka pek bak ko. Zeicah ka herhmi an si. Amah ka buai lo. Kan Pathian nih kan herhmi si cah khi cawknak thilri man kha kan pek khawh. Ti khin kei cu tikhin ka lu ka chuah hin ka kal. Ka herhmi thil pawl caan ka lungre thei lo. Zeicahtiah hi hmun tam tuk ah tuni kan cawn dingmi, kan rel dingmi ah hmun tam tuk ah nan herhmi cu nan pa rian si te. Paul nih a chim, Jesuh nih a chim. Isaiah kan zoh rih lai, Salm kan zoh rih hna lai, Biakam Hlun ah kan zoh zatceo kan zoh la, Biakam Thar ah zatceo kan zoh la. Zeitindah Pathian nih kan herhmi kha kan pek cia cangmi pawl kha. Cucaah thla na van cam tikah na herhmi kha thei law hal hlah, hal hau lo na herhmi. Na duhmi tu ka hal part 4 ah tampi ka chim cang te. Okay, let me go. Let me move. Philippi a ngan pali a hme hlei kua. This is my favorite Bible verse. God, my God will supply every need ti Paul nih. Vancung khua ummi ka pa nih nan herhmi bak kha an supply hna la ti. Supply timi cu thil pakhat khat na herhmi kha a dih cang. Cu tikah khan khan a van in pek ṭhan, a dih an pek ṭhan. Hei ti bantuk kha. Kha Arabia angki tampi ka nei. A thar ka cawk ṭhan na ding mi ka pek hna, ka pek hna ei ding ka ka nei ti lo kha te a supply ṭhan. Kha bantuk te pawl kha. Te ka chim in nan theihthiam na dah ka ti. Cucaah cun kan Pathian bak khi zeizong vialte a ngeimi ka Pa nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai ti. Cucaah kan herhmi hi kan Pa rian si. Kan herhmi hi a kan sertu kan Pathian rian a si. Thla cam ah rak hal ti hlah ti kha ka ponh ka chim duhmi. Okay, Isaiah mah hi Mirang ka chiam ah. Let me check. Okay, poi lo. A tang han Mirang ka chiahmi um rua. Okay, tang kan rel te lai. Yes, tang ah um. Okay, Isaiah ngan 46 a hme pali. Nan tar tiang kan zohkhenh na la ti. I have make you and I will carry you ti. Chim duh min kan Pathian nih kan ser hna tia lawng za lo ti. Ṭawan kan lak hna la ti. Zeitiang nan sama par tiang nan tar tiang chim duh cu nan thih tiang lawng hmanh si loin na thlarau amah sinah zungzal um tiang ding khamhnak tiang kha ka rak in tuahpiak hna ti kha si cucu kan herhmi kha. Cucaah hi kan Pathian bak nih a kan ti. Let me repeat, God said that. Kan Pathian bak nih keimah cu nan Pathian ka si. Keimah nih kan ser hna i nan tar tiang, nan thluak a par tiang, nan sam a par tiang kan bawmh hna lai, kan chuah hna lai, kan zohkhenh hna lai ti. Harnak nan ton ah kan zoh sawsawh hna lai lo ti, kan chuah hna lai ti. Ningzahnak nan ton ah kan zoh sawh hna lo, kan huhpiak hna lai, nan sualnak kha midang nih hmu kho loin. David siangpahrang pa hna kha ti. I love it this pa. Abigail an pa Nabal ti ma si kha. Mah cu thah ding bakah a ralkap zan hni hen kal i kan Pathian nih Nabal a nupi Abigail hmang in lampi a rak ton i David nih tuah dingmi harsatnak, mi thihnak, mi ngaihchiatnak tuah ding ai timhmi bak in Pathian a khamh kha, kha bantuk te pawl kha. Cucaah kan Pathian na fale hi harnak kan ton ah kan zoh sawh lo, sualnak tuah kan timh hmanh ah a kan zoh sawsawh lo, a kan khamh. tuah hlah seh ti tiang a kan khamh. Cu bantuk kan Pathian si a kan sertu hi. A kan ser lawng si loin a kan zohkhenh. Zeitik tiang kan thluak a par tiang kan tar tiang bak zohkhenh ding ṭawan a kan lak a kan ser ah hin. Ka ṭha tuk hi aw kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Thank you Lord, thank you Lord. Keimah cu nan Pathian ka si i keimah nih kan ser hna i nan tar tiang, nan sam a par tiang, nan thluak a par tiang kan bawmh hna lai, kan chuah hna lai, kan zohkhenh hna lai ti. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Dang kan zoh rih la. Salm 145 mi 15 16 every living thing You open your hand and satisfy the desire of every living thing ti. Sermi vialte nih an herhmi thil kha na kut na samh i na pek dih hna ti. Ruahchannak he na sermi thil vialte nih an in zoh i an herhmi rawl kha an herh caan te ah a pek hna. Na kut na samh i an dihlak in an herhmi kha tling tein an hmu ti. Okay, ka zong kan lai hi a biafang a leh i a ṭialmi hna pawl he a van i pehtlai lo ngai te. Ka rem a hau ma he tlawmpal te homework sam 145 hi homework rem deuh in van leh hau ma he van rel tikah an lut an chuak duh po an um. Ha ka zon sam 145 hin hau chimmi dah si hnga? David chimmi si men la te. Ya Sam hi David kong deuh tampi David kong deuh a ṭialmi si caah hi ka zawn ah hin an herhmi kha tling tein an hmu te. An herhmi kha tling tein an hmu te. Mizei pawl dah herhmi an si? A sermi thil vialte minung lawng hmanh i kan si lo. Saram vialte an nunnak cu thli oxygen a herhmi saram pawl, rawl ti le rawl a herhmi saram pawl, minung a sermi vialte ti, rawl, hnipuan kan herhmi vialte hi tling tein a kut a samh i a pek hna ti kan Pathian nih. Cucaah na herhmi ka herhmi hi aho rian? Kan Pa Heavenly Father rian si. Cucaah kan lungre theih dingmi an si lo. Amah nih kan herh caan te ah tling tein a kan petu hi kan Pathian si. Zum hna si law, cu he cun it hna si, tho hna si, i nunpi hna si hi vawlei kan nunnak hin. Na rian kong ah na lungre thei hlah. Na pawcawmnak dingah ti le rawl le hnipuan na lungre thei hlah. Kan pa rian si. Dai tein um, hnangam tein um, a bia hi zum, a bia cung te ah dir law kal law, a caan te ah amah nih an pek lengmang ko la ti kha Salm 145 15 16 ah David siangpahrang pa nih ṭha tuk in a kan cawnpiak. Aw, kan lawm tuk hringhran kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Okay, Philippi ngan pali hlei kua ka van nawl rih lai. And God, my God will supply every need of your according to his riches in glory in Christ Jesus te. Zeizong vialte a ngeimi kan Pathian nih nan herhmi vialte cu an pek hna lai ti ka zong na hin in glory in Christ Jesus le Jesuh Khrih in te chim duhmi cu Jesuh Khrih a fapa a kan pek ah khan ka khan ai tel chih dih. Mah khan nan herhmi vialte cu an pek dih hna ti kha si ko chim duhmi. Cucaah ka zawn ah Filipi a ngan pali hlei kua cun kan herhmi vialte a kan pe lengmang tu, a kan supply tu hi kan Pathian a si. Kan shore ka shore te kan shore pi kha a hrampi a kan petu hi kan Pathian a si. Cucaah hi na herhmi kongah thla cam lo ding, na herhmi thil pawl hi hal lo ding. Na hal hlan i a theih cang caah, na herh te lai ti theih cang caah a kan pek cia cang. Ke kal rih lai dang Salm 127 a hme pahnih. Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna ti. Zan i kan i karlak hmanh ah kan i i kan i hngilh hmanh in kan Pathian nih a kan kaltak lo, a kan zoh ri kan hngilh kal hmanh ni. Cu kan i hngilh karlak hmanh ah cun kan i herhmi hi pek a kan duhtu kan Pathian si. Kha. Cucaah kan herhmi hi zan ah kan lungre thei tawn te, zan kan i karlak ah kan pek tawn hi zing lei ah kan herhmi hi a kan chiahpiak cia cang. Zingka breakfast ei herhmi kan si te. Breakfast ei herh la ti zan kan i karlak ah rak kan timhlamh piak cang kan Pathian nih. Thaizing special kal ding ka si thil thar a herh te ah kan timh piak cia cang kan Pathian nih. Oh, glory to God. Kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Cucaah zan kan ih lai thlacam hna kha daithlan lo ding, lawmhnak biachim ding kan herhmi kha. Bawipa thaizing ah cucu kan herh kih karlak ah rak ka na ka pek lai ca kai lawm hna lawmhnak bia chimi kan ih ding si hi te. Oh, kan lawm tuk hringhran. Ke dang kar kal rih lai. Another step hi and God bless them to work it, to keep it, to take care it, dress, cultivate, fruitful, multiply and fulfill ka ti. Genesis ah ka van kir ta la. Zeicahtiah Genesis kha minung a kan sernak hmun te kha zala zeitindah kan ser ah khan Pathian nih a tuahmi um cucu Genesis a ngan 26 le 27 in ta ṭuan tiang Genesis khi a ngan pakhat in a hme 31 tiang um. I tui ka van kir ta mi hi 26 in ta ṭi one tiang kha kan zoh hna la. Minung a kan sernak te bak kha zeitik ah dah minung a ser an ni ruknak ni ah zeizong vialte ni khat ni a sermi kha ni ruknak i a sermi ca ni hnihnak a sermi kha ni ruknak i a ser dingmi nangmah le keimah ca ni thumnak ni linak ni nganak ni khatnak ni nganak a sermi vialte kha ni ruknak i a ser lai dingmi nangmah le keimah caah an herh dih ti a theih caah a kan ser piak cia dih cang. Cucaah kan caah zeizong vialte everything is ready a si hnu ah khan nangmah le keimah he a kan ser i a kan ser khawh bak cun thluachuahnak a kan pek i cu vialte cu zohkhenh dingah kilveng dingah cultivate cultivate cu ka Laimi nih dum kan tuah i thlaici kan cin khawh khan kan thlawh ti kan toih ti bantuk kha cultivate cu takhan tuah i theipar tlaiter i karhter ding i kha kha a ser hnawhchanmi a kan zohtermi kha fulfill tlinter ding bak ah khan nangmah le keimah he kan ser. Cu vialte ni khat ni ning ni a sermi vialte cu uktu dingah zohkhenh dingah kilveng dingah nangmah le keimah ṭawan a kan pek i nangmah le keimah a kan pek. Cucu Genesis a ngan pakhat a hme 26 in 31 te kan van zoh ta hi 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 kal ning law mah hi nazi pakhat le cheu kal nazi pakhat saron bak si amah lawng bak he Genesis pakhat 20 le sri 20 31 he vei dang ah caan ka neih tikah amah te lawng in sermon tha taktak ka rak kal te lai i shortcut in ka van kal ta lai ti okay van zoh na Genesis pakhat 20 le sri 28 ah hin God bless them thluachuahnak a pek hna ti kha cucaah minung a kan sermi nangmah le keimah hi thluachuakmi kan si thluachuah pekmi kan si thluachuah pekmi cu zei bantuk rumnak zong a rum dingmi ai lawm dingmi ai nuam dingmi kan si ti Cucu mi tampi kan i thei lo i kan ngaih a chia. Kan van a sang i cu ah cun khan i kha kan hruai tawn. Hihi philh hlah sih. Harsatnak kan ton tikah, vanchiatnak kan ton tikah thluachuah pekmi kan si ti van philh hlah sih. Cu nih cun lawmhnak kan pek ṭhan la. Cu nih cun karhlannak kan pek ṭhan la. Kha ka zawn ah hin thluachuahnak bak a pek hna i hi vawlei a sermi bak hi uktu dingah zohkhenh dingah kilven dingah a sermi vialte nikhat nin ni ruk ning nga ni tiang a sermi vialte zohkhenh i uktu ding bak hin thluachuah pekmi kan si ti kha Genesis ngan pakhat 27 le 28 te hi van kir ta ka van duh. Cucaah mah ka duhnak sullam cu nangmah le keimah hi hi vawlei ah kan herhmi vialte hi a kan serpiak dih cang, a kan chiahpiak dih cang ti kha van in theihter ṭhan hna ka duh. Line kan van rel la Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser hna, mipa le minu kha a ser hna, thluachuah a pek hna i tefa tampi ngei u. Nan tefa cu vawlei khuazakip ah khat hna seh, cun annih nih vawlei cu uk hna seh ti. Kha cucaah hi vawlei hi nangmah le keimah ta a si. Nikhat ni le ningani a sermi hi nangmah le keimah zohkhenh ding, nangmah le keimah ukmi an si. Sermi vialte hi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Ko I have given every green plant for food ti. Nangmah le keimah ca hin thing hnah bor ei din vialte hi a kan pek dih. Genesis pakhat a hme 29 in 31 ah Every tree with seed in its fruit you shall have them for food ti. Oh, a ṭha tuk hringhran kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hi vawlei cung na hmuhmi thingthei vialte nangmah le keimah ei ding ah kan tirawl ca kan pek. Kha ka Laimi hna, mi tampi bazar kan kal i hi cu a man fak tuk ka ti kan chiah. Khi bang hna khi a hmaan lo hi. Kan Pathian nih an herh la an herhmi a si tiah kan pekmi nangmah le keimah ei ding si khi aman ah buai hlah. Just take it and pay it. Take your home. Let me repeat. Hnipuan na hmuh tikah man fak tuk te le na duhmi si maw? Caw. Eidin na duhmi na duhmi maw caw? Aman a petu hi kan Pathian si. Zeicah kan herhmi an si kan nunnak ah. Kei cu cutin ka nung hi vawlei ka nunnak hin. Ka duhmi rawl, ka duhmi ti, ka duhmi hnipuan. Let me just take it and let's have it, let's enjoy it. Kha. Cucaah na duhmi hnipuan, na duhmi tirawl he a man na buai dingmi si lo, kan herhmi an si caah hal hau loin kanmah te kan i cawk i kan i lak dingmi an si ti kha ka puan duhmi kanmah ca bak ah sermi an si. Kha cucaah mi tampi ka zawn hin nan ei awk caah theitlai phun kip kan pek hna. Kha theitlai vialte nangmah le keimah ei dingah saram pawl ei dingah a caan ah Mirang holh van hlan ning law allergic te allergy allergic thil pakhat hi kei ngam lo ka tak nih a rem lo kan ti hi kei cun ka chung nih a ka thlet la kan ti hi kei cun ka tak a phar la kan ti kha kha pawl ka khoin dah rat Satan hlennak sibawi te bia nai zum kei cu hi kai zum Whatever is for me, I have to eat that. I don't believe for allergy for me. Allergic kha kei ka ca ka zum lo. Hi ka Canada hi 2005 ah ka rak phai i it's been like 19 year. Atu ra lai mi December hi kum hlei kua ka tling la ka Canada ka phak na. Ka rak phak ka hin cawhnuk hi ka ram cun ding peng e ka din ve ka din po ka chung nih ka thlet i ka rak mak. I believer ka hon can hnu in Pathian bia kha zumh i i kalpi nunzia ka van cawng i atu hi ka din ṭhan i ka zumput kal hau lo ka taksa ca damnak an rak cang kha zeidah ka chim duh cawhnuk ka din lai i ka chung nih ka thlet lai allergic cawhnuk ka nei ka ti i ka din ngam lo ahcun takhan ka kal peng la kha Bible principle a kan cawnpiak mi si lo hi kan nan ei khawh dih ti a hlan ah voksa na ka rak ei lo i atu hi ke ei i a thau tu ka ke ei lo Cucaah a thau tuk caah khan a thau kha zawtnak taksa nih a chei lo caah zawtnak phunphun a thiang lo ti bak ei bak hlau ti. Pathian nih kan i pehtlaihnak ding hell kan tlaknak ding tu khan cun si lo kan ngandam lonak ding caah ei hlau ti Pathian nih. Cucaah tu hna hi kei voksa hna hi a thau le a chungril pawl ka ei lo a hang ka din a ti tete ka ei ve ko. Zeidah ka chim duhmi? Ei dingah kanmah ei dingah Pathian nih a kan chiahpiak. Cucaah sibawi te nih hi nei ahcun na taksa ca ṭha lo, hi nei ahcun cucu ca ṭha lo ti an in chimmi kha nan i zumh ahcun khan i khan ei loin na vitamin na sung cang hlennak pakhat si. Cucaah Bible tu hi zum hna si. Kan Pathian nih hi kanmah ei ding bak ah a kan serpiakmi cu ya Na taksa ca cun a si la lo. Mah tu zum ei. Zeidah na ei ngam lomi um, ei ṭhan cang. Zeicahdah na din ngam lomi um ding ṭhan cang. Nangmah tu nih na thleidan zia thiam hau. A thau lawng te nei ahcun zia zawtnak na nei la lo kha pawl kha nangmah nih na fim khur hau. Cite tam tuk na ei kha pawl kha nangmah nih nai shawh hau. Sugar te cini tam tuk na ei zia zom zun thlum nei lo zawtnak nei lo nangmah nih na thleidan zia thiam hau cu. Kan Pathian nih free tein a kan pekmi si caah hi kan taksa nih a herhmi pawl tirawl an si. Kan taksa nih a herhmi pawl ti an si, rawl an si, hnipuan an si, kan herhmi an si caah hal hau lo in thlacam hau lo mi pawl an si kan herhmi. Cucu ka pon duhmi. Cucaah ka zawn ah Genesis pakhat 29 31 ah sawm ka van in duhmi hna cu kan Pathian nih hi vawlei ah thingthei vialte hi kan ei ding caah an herh te lai ti caah kan chiahpiakmi si caah zeitluk man fah zongah caw la ei ko. Sibawi te nih hi cu na taksa ṭihnung ei hlan timi kha ei zia thiam la ei ko. Ṭih a nungmi an si lo. Pathian nih an thianghlim cang ti an pekmi hna si. Lunglawmhnak chim law ei ko hna. Aw ṭha tuk hringhran glory to God. Pathian nih thluachuahnak kan pek ciami thluachuahnak kan pek piak chin lengmang ko seh a hmangtu ding caah ti a theitu hna ding caah. Okay, ka zawn hin a dang minung nawl ngeihnak kan pek kha tuan ka chim cang kha ni khat ni ning ani tiang sermi vialte hi nangmah le keimah ketang ah chia nangmah le keimah uk ding ah kan chiah. Salm a ngan pariat kan zoh la, Salm 115 a hme 16 kan zoh la. Zeizong vialte an dihlak cungah na chiah ti. Sermi vialte hi nangmah le keimah hi a cungnung bik kan si. Salm 115 16. But the earth he hath given to the children of man, the children of mankind. Vancung khi belong to God si ti. Vancung khi kan Pathian ta bak a si. Belong to him. Bas a ti hi vawlei tu cu a mi a fale kha pek hna, a sermi Evi le Adam kha pek hna, a sermi nangmah le keimah he kan pek. Zei dingah zohkhenh dingah kilveng dingah. Hi vawlei hi ho ta nangmah le keimah ta. Hi vawlei hi ho zohkhenh ding nangmah le keimah zohkhenh ding. Ka zawn te hi a van bawmtu ah donghnak te ka van kal ta lo. Okay, Salm a ngan pariat a hme paruk. You have given him dominion. Uknak bak te, nawlngeihnak bak kha na pek te over the wall of your hand. Na kut i na sermi hna pawl, na thil ti khawhnak vialte hi vawlei sermi kha na pek hna i you have put all thing under his feet ti. Na sermi thil vialte a uktu ah khan na ser i an dihlak cungah khan na chiah ti. Kha. Genesis a ngan pakhat 26 in 28 karlak le Salm a ngan pariat a hme paruk khi a van i pehtlaimi si. Nikhat ni ning ni tiang sermi vialte kha nangmah le keimah ketang ah chia. Nangmah le keimah ukmi kan si. Thingthei vialte hi nangmah le keimah ukmi kan si. Kan ei khawh. Zeitik caan poah kan i lak khawh. Zeitik caan poah kan i ei khawh. Aman ah buai lo ding ka chim duhmi zeicah nangmah le keimah ta ah an si. Nangmah le keimah ketang ah chiahmi an si. Nangmah le keimah zohkhenh i ukmi an si. Anmah nih an kan uk i a kan hrawk ding an si lo. Sibawi tin taksa ca hi cu ei hlah an in ti hna. Cucu an uk tu an si an in tinak hna si cu kha si lo. Bible principle ah cu kanmah nih kan ukmi hna si kan ei awk an si i kanmah anmah tu kha allergic an eitu ding kan si kanmah kan si lo. Ka chim duhmi. Oh kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Kan ca ṭha tuk hringhran sermi vialte uktu ah kan chiah i kan ketang ah chiah dih hna. Cucaah ka ti lengmang atu kan Laitlang kha ral kan um i cu ral Laitlang a bik Laimi kan si sia ti kan Laitlang kong ah khan atu ah as a kan hruai bik thazaang a chuah bik nunnak a pe bik cu kan nau le kan u le CNF khan si ko ti CNF le CNA kha khin hna khi atu khi mi tampi nih kan doh hna an nau le tiang an kan doh hna kanmah hrim nih kan Thantlang kong kan doh hna kan Hakha kong kan doh hna kan Laitlang kong kan doh hna Falam in an do Tidim in an do rih te kan Laimi kha. Khi bang hna khi ka ti lengmang kei. Jesuit a ngan pakhat ka luh ka khan CNF CNA ca ka ti i misut na cheu ka chimi ma kha Genesis pakhat a ngan pakhat in 31 karlak te kha na cheu ka chim i CNF CNA ca ka ti. An domi hna pawl khi nanmah ukmi an si. Dai na ti an dai kho. An nunnak lak na duh hna na lak khawh hna. Rau na ti na ratter khawh hna. Dai na ti cun daihter khawh hna. Tha na duh na thah khawh zeicah nangmah ukmi na si tiah ka chim bal. Le ka chim duhmi cu kanmah tang ummi a simi kan theih an hau. Aw hi hna hi kan tang ah ummi an si. Hi hna hi kan ukmi an si ti kha kan i theih hau. Culo ahcun anmah tu nih an kan uk sual la, anmah tu nih an kan tei sual la. Kha cucaah Pathian nih a kan pek ti le rawl thingthei pawl hi kanmah tangah ummi kan ukmi an si hi. Allergic a kan pemi, allergy a kan pemi thil an si lo. Ti kha chim ka duhmi ka puanh cu ti. Okay, let me go another one. Psalm 115 hme 16. The heaven are the Lord heavens, but the earth he hath given to the children of man. Ka dang ṭhan sala mankind ti mankind ti ahcun nu he pa he man ti ahcun mipa kha te. Cucaah hi vawlei hi nangmah le keimah ruh a nei i thisen a nei i taksa a neimi bak a kan pek. Cucaah ka chim lengmang hi vawlei hi kanmah kan pekmi cucaah kan Pathian hi amah nawl in illegal in ka rian ṭuannak nawl a nei lo. Hi vawlei hi a kan pekmi si kanmah nawl si. Cucaah hi vawlei kan Pathian rian ka ṭuan la ti tikah taksa ruh thisen a neimi chungah thlarau rak luh i khalawng ah rian a ṭuan kho. Kanmah lo in rian a ṭuan kho lo ka hin. Miracle amah lawng tuah kho lo. Moses kha zawn ah khan fiang tuk te. Moses nih Pathian kha a auh. Ziah na ka auh? Nangmah nawl kan pek, nangmah na ukmi Ṭhiangṭhunh kan pekmi kha miracle tuahnak ding cha nangmah kha tuah ca te, na ṭhiangṭhunh ka thlir ca te, ti cungah khan thlir ca te. Cucaah hi vawlei hi nangmah le keimah kan pekmi si, nangmah le keimah kan ukmi si. Tirawl pawl hi an herh te lai ti caah a kan pek cia, kanmah caah kanmah uk dingah zohkhenh dingah. Cucaah Thingram hna lailei kan va sam, kan thah, kan khangh hna te. Nga kan va sio, kan ei, kan thah hna, saṭil kan kah hna, va kan cheih hna, kai chir tuk te. Kan sifak tuk i Laitlang kan um i vate a bu kan va hlawm. A pi kan chaih, a fale kha rawl lo in kan rak thah cang hna. Khoika dah kan um. Inn zuat saṭil kan thah hna, kan zuar hna ti. Le kei cu Bible hi kai fiang i thangṭhatnak ti phungchimnak ka rak rat hnu hin kei cu nga va sio i va chumh i va ei cu kai tim bak lo hi. Ramsa va kah hna i an sa chuan ei cu kai tim bak lo hi. A bik in Pathian rian ka ṭuan timi hna pastor te, evangelist te, ministry ṭuanmi pawl hihi nang le kei kan rian cu si lo i fiang hna si. Kanmah ca an si, zeiti ṭha an thah ciami cu kan ei ko la te. Asinain nang le kei tu nih cun nga hna hi va sio i va ei ding, saram hna va kah i va ei ding nang le kei kan rian si lo hi. I nunpi hram hna si, i fiang hna si. It's somebody else. A dang cun i fiang lo, tuah ko hna si ca ti, nang le kei ka rian cu si lo. Ka. Cucaah kei cu nga sio in nunnak va lak cu kai tim bak lo. Saram nunnak a nei a tlong ko mi va kah i a sa vei cu kei si kai tim bak lo. Oh, thank you Lord. Ka Pathian ka lawm tuk hringhran fiannak na kan pek. Zei hi dah kan tuah awk, zei hi dah kan duhmi, kan herhmi a kan theihtertu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Okay, ending ka ti. Uh, cucaah kan donghnak ah ka van hlum hlawm dih la zate in Matthai ngan paruk a hme pariat 25 32 ah do not worry your life your need ti. Cucaah hi vawlei na nunnak ah ka nunnak ca kan herhmi na ei ding rawl, na ei ding ti, na din ding ti, na hnipuan caah hin nan lung re rak thei bak hlah u. Hi pawl cu Pathian a zum lomi hna pawl i an lungre an i theihpimi, an awlok a chawnpimi si ti Jesuh nih. Nannih caah si lo ti somebody else. Cucaah zeidah kan sawm duh hna Mathai ngan paruk pariat in 32 tiang na van rel ahcun na ei ding na rawl le na ti le na hnipuan ca hin lungre rak thei hlah. A zuangmi va na tahchunh. Ramlak i hnipuan caah pangpar pawl na tahchunh. Khi hna khi rawl zong an khong lo, rawl buk zong an nei lo ti ti. Khi hna nakin nannih cu nan sunglawi chinchin ti. Cucaah kan khi pawl caah, na hnipuan caah never ask God. Na food caah never ask God. Na water na duhmi never ask God. Thingthei ei na duhmi cung kal law va cawk lai. Hnipuan cawk na duhmi kal law va caw lai hruk. Kha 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 nang le kei kan rian cu si. Okay, Philippians an pali a hme kua nan hemri vialte an pek hna lai te. A kan supply tu kan shore hi kan Pathian a si. A kan sertu hi a kan supply zungzal tu si. Oh, hi cu a dih cang lai ka siang lo te re thla. It's finished. Supply tu kan nei a kan supply than la. Kan nunnak ca ding ah. Oh, ka tangka dih deng cang tala hmang. Hi vawlei nunnak na herh min si. Ka rawl a dih deng cang hi chia ning ti hlah. Ei, ei awk nei lomi hrawm hna a dang an pek ṭhan la. Oh, hi ka thil te cu ka siang lo ti hlah pe Pathian na thar an pek la. A kan supply tu hi si Philippians an pali hlei kua. Oh, I love this Bible verse. James ngan pakhat 27 in 31 thluachuahnak a pek hna. Hi vawlei a kan ser te khan a kan ser dih bang thluachuahnak a kan pek thluachuah comi kan si hi. Pathian nih thluachuah an pe seh ti khi ka minung tam tuk nih kan hman te. Hi nakin a ṭha deuhmi thluachuahnak hmu ko Jesuh Khrih min te Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pe hna. Pathian ka thluachuahnak pe hal ti le a kan pek cang i thluachuahnak a pek hna ti thluachuah pekmi kan si. Ya Pathian ka thluachuah pe hna ti nal ṭhan a kan pek cang. Cu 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 ka chimmi si cu. Kan Pathian kan herhmi kan hal tawn kan pek cang hna ti. Kan herhmi kan chimh tawn thluachuahnak kan pek cang kha kan ti. Cucaah atu hi atu hi part 5 part 6 hi silent timi thlacam kar kal lai. Thla na cam tikah dai te um. Mah hi atu ka kal dingmi part 6 ah te Pathian ka thla kan cam i kan hol kan duhmi kan hal kan hal kan kan hal amen ka ti kan kal. Pathian kan let rih lo. Kan pek cang kha a kan timi pawl zeihmanh thei ti lo kan duhmi kan herhmi kan chim kan chim i kan mak kan kal diam. Kha kha si lo. Dai te thlacam, dai te thlacam ti cu a aw ngaih. Dai te thlacam timi cu a chimmi ngaih. Kei ka ka room hin atu music ting ka chuai nazi pakhat na holh lo in ka khup kai bil i ka um. Kha tikah sermon an chuak. Kha tikah a chimmi ka ngai. Kha tikah hla ṭial ding an ra. Kha tikah ka tuah dingmi a ka chimh. Cucu cu Pathian bia ngaih, Pathian aw theih timi cu silent thlacam timi part sik ah ka rak kal te la rak dawi ṭhan te. Ka chim dih bak YouTube ka rak chiat YouTube ka rak kau ṭhan te ci Chin Hillsong Ministry of Canada timi kha YouTube ah tap law ka picture te na hmuh lai picture ka click ṭhan na click ko khan video timi click ṭhan lo ka khan video vialte tu hi za le pahra hrawng video ka chiah cang rua ka ti ka sermon ka kalmi le hla pawl hla thar pawl Laimi cu media lei khan include me media lei kan thiam lo tuk i ti thil kawl kan duh mi a kawl zia kan thiam lo tak kan um i kha pawl bantuk keimah bantuk hna um ve sual ah YouTube kha click law Chin Hillsong Ministry na van ti kha ca lang cang ko la Chin Hillsong Ministry Canada kha keimah lawng ka um e ma te kha click law ka picture te hla ka saknak te ki tham lama ka click than law tang khan video timi te click than law ka khan ke na duh mi ka khan rak zoh kho peng ti zong kha ka van in a zoh thiam bal lo mi ci zoh a duh mi ca ka van chim ta hna okay cu ca ka zun zin sangam pakhat 27 31 ah thluachuah comi kan si thluachuah pek ciami kan si ti kha ka van nol duh kha Salm za Salm ngan pariat a hme paruk le Salm 115 a hme 16 ah zeizong vialte uktu ah kan chiah. Vancung kha mah ta si hi vawlei hi nangmah le keimah a kan pek. Kanmah ke tangah an um. Thingthei ei ding vialte kanmah tangah an um. Saram vialte kan tangah an um. Duh paoh in thah ding le ei ding an si lo hi na hi. Kanmah nih kan zohkhenh dingmi an si. Na duh caan poah na va sio hna le na thah hna na ei hna duh caan poah na kah hna le na bang hna hi nangmah le keimah rian an si lo somebody else te Pathian a bia lomi Pathian thei lomi hna pawl rian a si. Kan nunnak ca ding a sa kan ei hau tilor kan ei ca kan ei hau ko cu. Zeiti ṭha an thah cang hna cu te ti nangmah le keimah tu va thah ding an si lo ti kha sawm kan duh. The last one, Isaiah 46 a hme pali. Zeite kan Pathian nih keimah nih kan ser hna i keimah nih kan zohkhenh hna la, keimah nih kan chanh hna la, keimah nih kan kilven hna la, nan tar tiang, nan sama par tiang, nan thih tiang keimah rian zohkhenh dingah, kilveng dingah thluachuah kan pek cang hna ti kha Isaiah 46 pali ah kan donghnak ah chim ka duhmi. Kei kha cucaah thlacamnak kongah thla na van cam tikah tirawl ca thla na cam tikah lawmhnak bia chim law ding ei hna. Hnipuan cawk na duhmi va kal law vai cawk. I can afford it te hlah. Thingthei cawk na duhmi a man a fak tuk te hlah. Just buy it. Take it. Enjoy it. Zeicah nangmah le keimah caah kan serpiakmi a si. Part 4 ah zeidah na duh timi na duhmi kha hal. Na herhmi kha cu vai lak na, vai cawk na, i hman na, khim ten ei na, nangmah tu nih khan hi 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 a tam tuk maw ti kha thleidan zia thiam. Hi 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 a thau tuk maw ti kha thleidan zia thiam. Hi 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 a tam tuk maw, a al tuk maw, a thlum tuk maw ti tu kha nangmah nih kha cu fimnak an pek nangmah rian si cang. A man zia na thiam hna lo cun ka dang ah Pathian a sermi vialte hi an ṭha dih ti. A ṭha dih na kan serpiak cang kanmah tu na zohkhenh zia kan thiam lo. Kan hrawh hna, kan hranter hna, seh kan hmanter hna. Ṭihphannak kan pek hna i kanmah a ṭhek tu an cang saram le hnipuan saram le eidin vial ding vi hnipuan siloin saram le ka pawl thingthei vialte hi an ṭha ti sermi an si. Lunglawmhnak an chim u le ei u ti. Atu part 5 le part 6 atu part 5 ti part 6 le part 7 kha pawl ka rak kal te la. Thlacam kong hi phun 16 in ka ṭhen i tu hi ka kal cuahmah i a donghnak ah phun 16 ka van langhter lai i atu i kan herhmi pawl ka hal lo ding, kan duhmi pawl tu ka hal ding te. Atu a kan pek ciami pawl kha hal ti lo ding kanmah tu nih lunglawmhnak hman i kal ding hei ti te pawl kha a donghnak ka van kal ṭhan te la. Cucaah ka zawn ah van donghnak ah van chim ka duhmi cu vawlei cungah na herhmi um na duhmi um van thleidang thiam. Na herhmi pawl hi thlacam an hau lo. A kan pek cia cang. Na duhmi tu kha van hal. Part 4 he part 5 he ka van kemh ṭhan te. What do you need? You don't need to pray for that. What do you want? Ask it. Kan Pathian kha na duhmi na hal tikah a Fapa Jesuh min in hal. Thla na cam tikah ending lawng ah van hmang hlah. Part 4 i kha ka van kir ṭhan. Na duhmi kha Pathian hal law na hal tikah a Fapa min in hal. Thil phun hra na, na hal duhmi si ahcun na hal duhmi kha Jesuh min in hal thluahmah. Ending lawng ah van hmang ti hlah. Part 4 i ka ti. Part 5 i cu zeidah na herhmi an si hal lo ding an pek cang. Hnipuan na hal kan pek cang an ti. Din ei na hal kan pek cang an ti. Rian an hal, rian na hal kan pek cang an ti. Hi vawlei nunnak ah na rian kha na herhmi si. Kan Pathian rian hal hlah, nangmah tein i kawl. Kha pawl kha rian ka nei lo, thla ka campiak u na ti. No. Kan Pathian rian si lo, nangmah nih na kawl awk a si. Rian lo cun zarh khat zong zarh hi zong a din ko ca, na thih hlan lo rian na ṭuan la kha. Kan Pathian nih i din seh an ti caah rian hna nei lo nan chiah. Zawtnak na nei caah break a la ta seh ti an chiah, an hmuh zia na thiam hau kha. Na herhmi an si ka hal hau lo mi. You got it? Okay, kan lawm tuk hringhran. Part 4, part 5, thlacam rawl ulh thangṭhatnak kong he pehtlaihnak kong ah zeidah na duh, zeidah na herh, na herhmi kha van thleidang thiam law, na duhmi kha van thleidang thiam law, na herhmi kha hal hlah law, na duhmi tu kha van hal cang. Pathian nih thluachuah a kan pek ciami kan nunnak caah a hman zia thiam ko hna sih. a kilkawi zia thiam ko na seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Amen, amen, amen. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Jesuh nih kan chiatami daihnak a thar nan cungah um ṭhan ko seh. Jesuh Khrih thluachuahnak kan pek hna. Taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak nei ko Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Nan pawcawmnak ding caah chawva nan herhmi hmu ko, nei ko, a kilkawi zia thiam ko, a hman zia thiam ko, Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen.